Стоп. Да, во время разговора с вашим исполнителем вы также будете приглашаться. Берпуметӥ дасяськонъёс, но вань артистъёс но коллективъёс видеокамераос азьын. «Мынам Удмуртиелэн» павильоназ «Элькуновидение» вожвылъяськонлэн нырысетӥ быръён люкетэз ортче, кылзонъёс. Туэ конкурсэ 20 артистъёс но коллективъёс пырисько, соос пӧлын нырысьсэ Татарстан но Башкортостан элькунъёсысь. Кылӥськиськом весь Удмурт радио. Удмурт радиоысь кылӥм, что вот «Элькуновидение» вить ар тырме туэ. Со пумен ми решили как бы потыны Ижевске, этот, «Элькуновидение». Соос ньыль кузя, соослэн как бы нимзы но сыӵе «Ньыль шуд». Кыкетӥ арзы гинэ ай соос вот участвовать каро. Ӧрди ачиз гожъя со милям, кырӟан но, музыказэ но, руководительзэ. Соин ачиз ик пыриськыны кариськиз. Самой умоез районын пока милям соос. Вань трос пол пыриськись коллективъёс но. Кылсярысь, Дэри ёросысь Шорпостол гуртысь артистъёс. Туэ соос чылкак мукет ӧръя кырӟан быдэстыны малпало. Пыриськиськом ини куинетӥзэ. Кык ар ми ветлӥм «Гаруда» фолк-метал группаен. Витетӥ, куатетӥ инты вал. Нырысетӥяз витетӥ, собере куатетӥ. Табере ми малпам пырыны, ну, вокальной группаенымы. Нимыз милям коллективмылэн «Зарни гур». Малпаськом, таиз кызьы ке интыез, может, вылынгес луоз шуыса. Коллективъёс ог-огенызы тодматскизы, кужымзэс, вормонлы луонлыкъёссэс дунъязы ни. Вань мар бордын ужаны, дасяськыны, шекъёсты палэнтыны. Золэсь мукет коллективъёс. Дунъяды ни, учкиды ни. Очень дунъяды ни. Каждый коллективлэн аслаз, кызьы шуод, зол куараен, каждый дӥськутсы чебер. Кылзонъёс улсын вань 20 коллективъёс но нимаз кырӟасьёс вожвылъяськонлэн кыкетӥ люкетаз ортчизы. Вуоно пумиськонзы ортчоз ни калык азьын, культурая «Аксион» дворецлэн сцена вылаз 22-тӥ коньывуонэ. Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.